parle de petits réacteurs nucléaires modulaires de type SMR. Officiellement, l'objectif, on sait que c'est de réduire la dépendance au gaz qui est importé, atteindre aussi peut-être la neutralité carbone d'ici quelques années. La Turquie entend maîtriser l'ensemble du process. Est-ce que les intentions, vous diriez, sont strictement civiles de la part d'Ankara? אוקיי, אז זה שאלת השאלות. C'est כמובן, la grande question. Bien sûr, quand on analyse la בעצם Turquie, להתגרש on משאר ne peut המזרח pas התיכון והערב laisser de אני côté les יכול להגיד développements au לך Proche-Orient et ses שאיראן développements. Je לא peux vous dire que תשיג si l'Iran, d'une נשק manière ou d'une גרעיני autre, ולא obtient une arme תמנע גם nucléaire, טורקיה il n'est pas ולא רק טורקיה, inévitable גם que מצרים, la גם ערב Turquie, הסעודית וגם מדינות l'Égypte, אחרות l'Arabie saoudite et d'autres ינסו ללכת pays באותו כיוון. essaient אז de לכן, suivre קודם leurs כל, pas. Et עלינו donc, il למנוע nous faut מאיראן d'abord et avant להחזיק tout נשק גרעיני. éviter et אבל empêcher l'Iran בואו נדבר d'avoir הלאה. l'arme בואו nucléaire. נדבר על Mais טורקיה. parlons plus avant, parlons de la הנשיא Turquie. הטורקי רג'פ טאיפ Le ארדואן אמר président מפורשות turc בשנת Erdogan a dit 2019 clairement en את 2019 המשפט הבא: אם la phrase לישראל יש suivante: נשק si גרעיני, Israël מדוע a l'arme לטורקיה nucléaire, שלא יהיה? pourquoi est-ce que la Turquie ne ופה l'aurait אמר, pas? אנחנו Et il a נוקטים dit פה את euh, הצעדים הנדרשים על nous מנת prenons להשיג les את mesures המטרה שלנו. nécessaires pour obtenir טורקיה notre חתומה על objectif. Fin de הסכם citation. La Turque a signé האמנה נגד un הפצת accord הנשק גרעיני, euh, ה-NPT. contre la בשנת prolifération nucléaire, le 1980 הם TNP. חתמו על En זה, בשנת 1980, ils ont signé ce 1999 הם traité. En חתמו על 1999, ils הסכם ont בינלאומי signé נוסף, un שהם accord לא יכולים international לעשות פה supplémentaire איזשהו ניסוי stipulant qu'ils ne גרעיני peuvent למשל. pas faire d'expérimentation אבל nucléaire, למרות par זאת, exemple. בפברואר Et האחרון, malgré cela, en שר février החוץ dernier, הטורקי האקאן le פידאן ministre des Affaires התראיין étrangères בתקשורת הטורקית turc Hakan Fidan בערוץ a donné une CNN+, interview sur CNN והוא turc בחר et a לשתוק dit et a choisi כששאלו de se אותו האם taire גם quand on טורקיה lui a posé צריכה la להשיג question נשק גרעיני. sur הוא התחיל l'aspiration de לחייך la Turquie à ושתק. l'arme nucléaire. Il n'a fait אז que כל sourire אחד et se פשוט taire en התחיל réponse. להגיד Donc tout un chacun כן, a הוא commencé התכוון, פה הוא évidemment לא à התכוון. extrapoler ce אבל qu'il voulait ou ne בשורה voulait pas התחתונה dire. הוא לא אמר, Mais en fin de נו, מה compte, il n'a פתאום, pas dit, טורקיה mais חתומה non, en aucun cas, על la ההסכם Turque a signé NPT, les אנחנו לא accords יכולים du לעשות TNP דבר כזה, et אנחנו donc nous ne pouvons מחויבות en aucun לחתימה cas שלנו faire וכולי ceci, וכולי, nous nous דברים engageons שהוא par nos אמר, signatures, הוא לא אמר. etc., etc. וזה Il ne l'a pas בעיה. dit et donc c'est un problème. Ouais, l'ambiguïté de la Turquie. Alors justement, il y a un autre élément important, on va le voir, c'est la construction sous l'impulsion des Saoudiens en ce moment d'une nouvelle coalition arabo-islamique avec la Turquie donc et le Qatar, incluant d'ailleurs une alliance stratégique avec le Pakistan, initiative qui est à contre-courant évidemment des accords d'Abraham et qui est perçue comme une menace majeure pour ces accords par Benyamin Netanyahou, d'après Maariv. Alors en gros, il y a deux chemins qui s'offrent aujourd'hui, on le voit à la région, au Moyen-Orient, ou bien l'élargissement des accords d'Abraham, ou bien une vaste alliance sunnite. Ces deux voies, il faut se le dire, elles sont incompatibles, vous diriez? אני חייב להגיד לך, Écoutez, אחרי je dois 7 vous dire באוקטובר, טורקיה qu'après le התחילה 7 לנקוט octobre, la Turquie במדיניות a מאוד commencé בדיוק à ממדינת mener une ישראל, politique ואחד très négative par rapport à Israël. המטרות Et l'un des objectifs déclarés de la Turquie, איזשהו c'est de ברית créer נאט"ו, ici une גם alliance, une sorte במדינת d'OTAN ישראל. islamique כמובן, autour de נשאל l'État אותם d'Israël. מה המטרה Si vous leur העיקרית posez la question, quel est מה leur principal להילחם objectif, ils vous בדאעש, אבל diront אני רק מחדד את combattre הנושא. Daesh. Mais ça והם me גם fait un peu בתוכם sourire. יודעים שזה לא Et דאעש, entre אלא eux, ils savent כדי évidemment להבקיע את parfaitement מדינת que c'est ישראל. pas pour lutter contre איך הם Daesh, מנסים mais לעשות זאת? pour ביחד עם dissuader ערב Israël. הסעודית ועם Comment est-ce פקיסטן. qu'ils veulent le faire avec כן, l'Arabie אבל Saoudite ערב et le הסעודית Pakistan? פה Mais l'Arabie בעצם Saoudite רוקדת ici בשתי החתונות באותו joue הזמן. un double jeu en כאשר même היא temps, כאילו מתקרבת alors que לכיוונה d'un של côté, טורקיה il se ופקיסטן, rapproche de la מצד Turquie et שני du אנחנו Pakistan, שומעים את et de השם l'autre, של nous ערב entendons הסעודית le ביחד nom de עם l'Arabie Saoudite הודו, איחוד avec האמירויות, l'Inde, ערב הסעודית, les Émirats ירדן, arabes unis, ישראל, עם la Jordanie, הכיוון, עם Israël et l'Arabie הפרויקט של Saoudite, עיני. donc avec ce אז projet ממה שאני unique. Et מתרשם, donc, במזרח moi, התיכון ce אין que je שחור pense au ולבן, Proche-Orient, במיוחד c'est pas noir ou מול blanc. ערב En הסעודית אין particulier, שחור ולבן, pour l'Arabie יש לנו saoudite, il n'y גם a pas de בזווית manichéisme noir ou האמריקאית, blanc, il שהם y a גם aussi l'angle américain משפיעים qui הרבה, a אבל aussi une חייבים influence, לפקוח עיניים. mais il faut כן, bien טורקיה ouvrir les yeux. יותר En ויותר effet, la Turquie, de מתקרבת plus en plus, se בעיקר rapproche, לפקיסטן. en particulier du Pakistan.